Karena itu, saudara-saudara, sudah banyak kita bahas tadi tentang firman ini. Sungguh alangkah baiknya dan indahnya apabila saudara-saudara diam bersama dengan rukun. Ternyata kerukunan itulah salah satu mengefektifkan penginjilan kita. Kerukunan itulah menandakan kita adalah murid Yesus. Tidak saling melempar kesalahan, tidak sambil mementingkan diri sendiri. Tidak ada kesombongan. Karena itu, saudara-saudara, masih banyak lagi hal-hal yang lain yang mencontohkan bahwa kebaikan, apalagi keindahan itu belum menjadi prioritas kita dalam hidup kita, sehingga kerukunan itu sulit bertahan dan berkembang, sulit terwujud dan sering terusik. Karena itu, supaya kita menjadi pelopor, minimal pengekor kebaikan, keindahan, kerukunan, hanya ada satu cara, hanya ada satu karakter kunci. Karakter penentu kunci di hita supaya bisa mewujudkan kerukunan dengan kebaikan dan keindahan. Satu karakter kunci dan penentu, yaitu rendah hati. Rendah hati, i do karakter kunci. Manang na songon dia pe dengganta, burjunta, ringgasta, alai kunci, karakter kunci penentu adalah kerendahan hati. Mudah-mudahan Tuhan memberkati, ada perkembangan dari tahun ke tahun, punguan Sorta Uluan menjadi punguan personal yang berlomba untuk rendah hati. Rendah hati di dalam Alkitab, olo marhobas. Jala na olo marhobas on do na boi mamereng karya agung penyelamatan Tuhan. Na olo marhobas on do. Jala di huta Kana do i pernah terjadi. I ma air gabe anggur. Parhobas i do na boi mamereng i. Angka na hundul-hundul, na so olo marhobas, ndang dibereng. Jadi angka na marhobas on, i ma angka na rendah hati. Amin. Kita berdoa. Allah Bapa kami yang di surga, Tuhan kami yang rahmani dan rahimi, yang kami kenal, kami puji dan sembah, hanya ada di dalam satu nama, Yesus Kristus Tuhan kami, yang menjadi arsitek agung kami untuk menjadikan kami bisa rukun di dalam kebaikan dan keindahan. Tuhan, firman-Mu telah kami dengar, bahkan telah kami dialogkan di dalam partangiangan bona taon punguan kami, Ompu Sorta Uluan Purba, bere dan ibebere se-Jabodetabek. Tuhan, nanti akan diadakan pengukuhan, pelantikan pengurus baru. Kami berdoa supaya pengurus baru semakin lama, tambah tahun semakin baik. Supaya punguan kami ini di bawah menjadi punguan yang rendah hati, yang mau marhobas di mana pun, kapan pun, khususnya di tengah-tengah komunitas. Berkati Tuhan firman-Mu, supaya kami tidak kosong pulang dari pertemuan kami, tempat ibadah kami, tempat partangiangan kami, supaya kami besok memulai lagi pekerjaan-pekerjaan kami dengan baik. Berkati Tuhan pengurus lama yang kami tahu Tuhan telah bersusah payah, khususnya dalam melewati saat-saat yang krisis, yaitu pandemi COVID-19 Corona. Supaya apa yang mereka perbuat itu, mereka tetap seperti orang yang rendah hati, bahwa itu belum apa-apa. Dan mereka lagi mendorong, menginspirasi, memberi semangat kepada pengurus yang baru nanti. Berkati Tuhan semuanya kami, dari anak-anak sampai yang lansia, supaya kami benar-benar menerima berkat-Mu dan menyalurkan berkat. Terpujilah Engkau, ya Tuhan Yesus, dari sekarang sampai selama-lamanya, bersama-sama dengan Allah Bapa dan Allah Roh Kudus. Hapuskan segala dosa kami. Amin. Kita memuji Tuhan dan sambil mengumpulkan persembahan. Martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, ro haroroan ni saluhut silehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Pasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami pelean nami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite tondim, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Syalom. Horas. Pasahat ma tu panitia. Jangan main portable, apa? Wireless. Cek, cek. Jadi, sebelum tauduti acaranta, ba, mangulon ma jo 5 menit ate, adi boha, adong naeng tu kamar mandi. Nah. Marsijalangan. Oh. 5 menit, 5 menit. Langsung mulai tauduti acara. pendaftar baru, asa mendaftar jo tu jolo. Untuk tu pengurus baru, atau pegang video bagi pengurus baru. Jadi mendaftar ma jo, mendaftar. Andri, kau jangan jauh-jauh, kau di sini kau. 5 menit do da, 5 menit, nang panilaiku, alana waktunta pe ndang pola leleng, sahat tu jam 9 malam do, sesuai instruksi ni.